sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau ja shakut sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai chyawm wa lu na. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nang kaw na lam, ban hte ban nga pra, hkrang hkrat wa sai. Kahpu kana mayu, dama htunghking ni hte, kahkying hkumhkying hpawng jawng law htam let, galu kaba wa sai let. Karai chyeju gwi tsup ai, hkum dingde n bung ai asak ningja, yawng hpe jaw ya sai le, myit dum chye nga ga. Tinang sat ai shara, tinang gwi gwi shan sap, Wunpawng mung hpe myit hkrum myit ra le, makawp maga sa wa ga. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau jawm shakut sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai chyawm wa lu na. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau jawm shakut sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai chyawm wa lu na. Anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai chyawm wa lu na. Mahkawn hte shang lawm ya ai ramma ni hpe grai chyeju kaba sai hku re. Anhte ni Chyum laika kadun mi, Chyum daw mi hti na, dai na lamang hpe nnan hpang mayu hku re. Yawshu laika daw kaba 6 kaji 26 re. Yawshu laika daw kaba 6 kaji 26 re. Hti mayu ai. Dai shaloi Yawshu gaw kadai wa rawt nna, Yerihko mare ndai bai de yang, Yehowa man e dagam dala hkrum ai wa tai u ga, dai wa gaw kasha alat a baw hte npawt nhpang gaw nna, kasha hpungdim hte mare chyinghka sharawt na wu ai, nga nna dagam kau wu ai. Yawshu, Karai Kasang a nchyam yam Yawshu gaw, ndai Yerihko mare hpe, Karai Kasang kaw na sa ai, Karai Kasang a karum la marang e mahkra gaw de tawn da ai ndai hpe hpya ayai kau ai i. Ndai hkying aten na, dai hkying aten kaw na, ndai Yerihko bunghku ngu gaw grai hkyik ai, grai hkyik hkam ai i, grai hkyik hkam ai, grai ngang kang ai i, bunghku re i. Shi gaw bunghku gaw htap lahkawng re nga i, nagu htap lahkawng re i, shawng kaw mung nga, ahpang kaw mung nga. Tam ga de gade ram tam ai ngu i, ndai mita 3 i, pe 10 daram tam na, tsaw ai de gaw mita 15 i, mita 15 ngu, pe 50 daram tsaw ai ra. Ndai myu ting hpe wang shinggrup da i, grai myu, ndai mare kaba hpe, Ndai zawn, hpa baw na, grai shim lum hkra, makawp maga ya ai bunghku rai nga ai. Ya prat gaw, missile ni hte gap mai i, amyawk kaba hte gap mai ai rai timung, dai prat gaw dai baw ni mung bai n nga ai bai rai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe lani mi hta kalang, kawai shangun ai i, kayin shangun ai i, kawai shangun ai, kayin shangun ai hte hpa hkum shaga mu nga sai i, n shaga shangun ai. Sanit ya ngu ai ninghtoi hta gaw, sanit lang wang shinggrup shangun na, ndai zawn marawn jahtau shangun ai i, dai hkying ten hta ndai bunghku gaw htaw ntsa kaw na npu de mahkra bra ayai mat ai i, mahkra gyi ayai mat ai. Ya, Karai Kasang a mungga ngu hpe gaw, anhte gaw, Karai Kasang galaw lam ngu hpe gaw, anhte shinggyim masha gaw, gara hku bawnu machye machyang hte gara hku chye na lu na n rai nga i, anhte shinggyim masha atsam hte gara hku mung n mai byin ai. Rai timung, ndai mungga hpe hti ai hkying ten hta, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang mat ai hkying ten hta, Karai Kasang a mungga gaw atsam rawng ai majaw, Karai Kasang gaw dai mungga hte nan maren mahkra galaw ya ai, ngu hpe i, anhte ni mu la sharin la lu ai ga re i. Dai majaw Yawshu gaw ndai hpe hpya ngut ai hpang hpa baw tsun ai ta, ngu wa, ndai hpe bai gaw de ai wa gaw, gaw de ai wa gaw, kasha alat a baw hte npawt nhpang gaw nna, kasha hpungdim hte maren, hpungdim hte mare chyinghka sharawt na wu ai, nga nna dagam kau wu ai. Bai n gaw de lu u ga, ngu ai lachyum rai nga i, bai kadai mung n gaw de sanu ga i. Dai hku lachyum hte shi gaw dagam kau da i, dagam kau da. Dai yang anhte ni Chyum daw langai hpe bai hti mayu ai. Langai Hkawhkam laika daw kaba 16, kaji 34 re. Langai Hkawhkam laika daw kaba, kama e ဆိုရင် တတိယစာစောင် i, anhte Chyum hkaw hku nga yang, Myen hku nga yang gaw, kaji 34 re, daw kaba 16 kaji 34 re. Aba a lakhtak e, Betheli masha Hiela gaw Yerihko mare hpe bai de da wu ai. Yehowa gaw Nun a kasha Yawshu a n-gup hta tsun ai hte maren, shi gaw npawt gaw da yang, shi a kasha alat Abiram si mat nna, mare chyinghka noi da yang, shi a kasha hpungdim Seguba si nang mat wa ai, si nang mat wa ai. Karai Kasang a ntsa mayam, Yawshu tsun ai hte maren, mahkra diktup wa i. Dai gaw kadai lakhtak ta tang wa, Ahab hkawhkam a lakhtak re i, Ahab hkawhkam. Ndai Chyum hkaw hku gaw Ahab, Aba nga ga da i, dai gaw ga si loi mi a she rai taw nga. Ndai Yawshu a lakhtak hte, ndai Ahab hkawhkam a lakhtak gaw, ndai lapran gaw gade ram na a ta ngu, shaning 500 ning daram na mat ai, shaning 500. Tsun yu gaw, shaning 500 ning daram na ai hpang, dai hku bai gaw de, kadai ram na ai, ndai Karai Kasang ntsa mayam dagam da hte maren, nnan gap ai shaloi kadai si ai, kadai si ta ngu. Kasha alat Abiram si ai i, Abiram si na. Jahtum hta kadai si ta ngu, hpungdim Seguba si nang mat wa ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang ntsa mayam gaw ndai hpe bai n kam gaw de shangun ai. Gaw de shangun ai. Rai gaw, hpa baw majaw, Ahab hkawhkam a lakhtak hta ndai zawn byin shangun na ta? Ndai Yerihko mare ngu hpe gaw Karai Kasang gaw dagam kau sai. Karai Kasang dagam kau sai. Karai Kasang a ntsa mayam dagam kau sai. Dai Karai Kasang bai gaw de na matu, Karai Kasang n ra sharawng sai. Karai Kasang n ra sharawng sai ngu hpe gaw, anhte gaw gaw de baw n re ai. Gaw de baw n re ai. Rai timung, anhte gaw shinggyim masha re ai majaw gaw, Karai Kasang n ra ai hpe grau galaw mayu i, ma ni, hkum galaw nga yang grau galaw mayu i, hkum sa nga yang grau sa mayu i, hkum sha nga yang grau sha mayu ai. Satan a kashu kasha ni re ai majaw gaw, anhte gaw dai baw sai tup hpring taw ai re i. Dai majaw gaw, ndai Yerihko mare hpe hpya kau lu ai shaloi mung, ndai mare kaw na hpa rai mung nanhte ni hkum la mu, nga na mung htet da i. Rai timung, Yawshu laika daw ba 7 gaw hti yu hkin dan da ndai, Ahkan ngu ai masha wa gaw i, ndai mare hpe hpya ai hkin dan da, shi gaw grai ra marin ai myit byin wa nna i, dai gaw gumhpraw tawng i, dai gumhpraw i, rai na, Babulung palawng i, ndai ni hpe shi, htaw shi na, dap kata gaw nhkun htu na zing tawn da, tsun ai. Karai Kasang gaw ndai dagam baw sai kaw na hpe hkum la mu, hkum majen manu, hkum ra marin sanu ngu tsun timung, Karai Kasang ga n madat ai, Karai Kasang ga n madat ai. Dai hkying ten hta, Karai Kasang a dagam dala i, Ahkan a dinghku ting gaw, nlung ting hte kabai sat na i, nlung ting hte kabai sat kau hkrum ai lam hpe mung, Chyum laika hta ka da i. Yawshu laika daw ba 7 kaji 21 gaw re, ngai shut kau ai lam gaw, dai lanek rai hta na reng ai, shi na hpajawng langai mi, gumhpraw shakela 200 hte, 200 bai tsun ai i, 200, shakela 50 rawng ai ja hkaw langai mi ngai mu nna, dai hpe ra ai majaw la kau se ai. Yu u, dai gaw nye a sum kata e ga hta lup da we ai. Gumhpraw gaw ga de jahtum nga ai, ngu nna tsun dan wu ai. Ndai Yerihko mare hpe bai de hpe mung Karai Kasang n ra ai. Ndai Yerihko mare kaw na pru wa ai arung arai hpe mung, tinang a tinggyeng a matu Karai Kasang kyem sing da na matu mung Karai Kasang n ra ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nu shawng nnan kaw na tau hkrau na htet da sai. Rai timung, Ahkan gaw madat ai, n madat ai. Ndai arung arai hpe la nna si ai n re i. Karai Kasang a mungga hpe n hkan ai majaw i, Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn re, yu kaji ai majaw, hpang jahtum shi sha si ai n re i, shi a dinghku nta masha ni mahkra mung dagam dala hkrum ai. Anhte Chyum laika gaw hti yu hkying hta, mungga hpe n gawn n sawn di ai i, mungga hpe yu kaji ai. Dai gaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang hpe yu kaji ai. Karai Kasang grai n ra sharawng ai i. Ndai ni, 1 Samuela laika daw ba 1, 2 gaw hti yu ga nga yang, Eli ngu ai hkinjawng nga i, shi kasha Hofni hte Hpinahat i, Karai Kasang a hkinjawng utu dum nta rai timung, Karai Kasang hpe grai n gawn n sawn di ai, Karai Kasang hpe nawng jau na, ndai sagu hkungga ni hpe mung shanhte kam ai ra ai hku galaw ai i. Dai hkying dan Karai Kasang gaw, sakse sumpu mung shanhte a marang e sum kau shangun ai. Dai shani hta a shi kasha lahkawng yan Hofni hte Hpinahat mung majan kaw si mat ai i. Dai shiga hpe na ai hkying dan hta kawa Eli mung nhtang jawn rai na i, n-ga grang di hkrat na, du daw na si mat ai. Kanam mung i, kanam mung ndang si n ga la i, anhte Jinghpaw hku gaw ma shangai na si ai. I. Dai ma hpe mung Ikabuk ngu shamying ai, hku byin. Re, dai sha n re i, ndai Yerobaum ngu a hkawhkam mung, Karai Kasang chyeju de Israela masha ni a hkawhkam tai wa timung, shi a Karai Kasang a ga shaka hpe, Karai Kasang mungga hpe malap mali rai nna, asak hkrung ai hkying ten hta, shi aru, shi sha dagam dala hkrum ai n re i, shi aru rat mahkra dagam dala hkrum ai i. Dai hta n-ga i, Chyum laika hta, ndai Ahab hkawhkam a i, Ahab hkawhkam a dinghku mung dai hku rai nga i. Ahab hkawhkam a dinghku ting mahkra madu ja, madu Ahab, Yezebela i, Yezebela, madu na shi a amyu Yehoram, Ahkazi i, ma, hau na, ndai Atali i, mahkra hte ndai kasha 70 mung, mahkra arum ara i, Karai Kasang dagam dala hkrum na, langai pyi n nga mai i, mahkra sat shamyit kau hkrum ai i. Dai majaw gaw, ndai zawn re Chyum laika hta law law nga. Dai ni anhte mung, Karai Kasang a mungga hpe grai hkungga ni re i, Grai manu shadan ai ni re i. Manu shadan chye ai ni n rai ga ai i, anhte ni mung. Karai Kasang hpe n gawn n sawn timung, anhte mung rai nga ai i. Anhte galoi mung Karai Kasang hpe shingdu tawn nna, anhte kam ai hku, anhte ra ai hku asak hkrung ai. Akyang hku nga yang, anhte mung dai zawn hkrup sha na ni, hkrup na matu ging dan ai ni rai timung, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw tsawra matsan dum nna, dai ni du hkra i, asak hkrung na matu ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang chyeju re, Karai Kasang chyeju re. Dai ni, dai na mungga de, kadun hku tsun mayu gaw hpa baw ta ngu gaw, Karai Kasang a nchyam mayam gaw ndai mare bunghku hpe hkum gaw de, ndai Yerihko mare hpe hkum de sanu ngu na tsun da sai. Rai yang, ndai Ahab hkawhkam a lakhtak hta e, ndai lam byin wa e, mi tsun ai kasha e, kasha si shangun ai e. Nnan gaw de wa shaloi mung si ai e, nnan gaw de wa shaloi mung si ai, ne, kadai ta, nnan gaw de shaloi gaw, kasha alat Abiram si ai e. Rai na, ndai chyinghka hpe noi da shaloi gaw kadai, chyinghka hpe shakap wa shaloi kadai si da, hpungdim, kasha hpungdim, Seguba gaw si mat ai. Hpa baw majaw Karai Kasang gaw ndai zawn sat shamyit, Ahab hpe sat shamyit na, Ahab hpe madun a ta ngu gaw, Ahab e, nang mung, ngai gaw de mayu hpe nang n gaw de sha, ngai n gaw de mayu hpe nang gaw de rai yang, nang mung ndai zawn si na yaw, ngu ai lachyum re, lachyum re. Hpa baw majaw ta, ndai Ahab hkawhkam a kawa, Omri gaw, ndai Zidung hkawhkam, Zidung hkawhkam, Eta-bala ngu ai hkawhkam hte shanhte ni gaw kanawn mazum ai hkying ten hta, ndai hpaga yawm ga lam hku na yu ga nga yang gaw, Israela mungdan gaw grai rawt jat galu kaba wa ai rai timung, wenyi asak hkrung lam hku yu ga nga yang gaw grai hkrat sum mat ai. Hpa baw majaw ta, ndai Zidung hkawhkam ngu ni gaw shanhte gaw ndai Bala makam hpe kam ai, Bala gawk ngu hpe naw ai ni rai. Dai Bala makam, Karai Kasang gaw n ra ai dai makam, Karai Kasang dagam da dai makam hpe Israela masha ni hpe woi kam na, Israela masha ni hpe woi mana, woi mana, woi lam shadam ai hkying ten hta, Karai Kasang gaw grai n ra ai. Tsun yu gaw, ndai Yerihko mare hpe ngai hpya kau sai, ngai hpya kau sai. Ndai hpe bai gaw de na hpe Karai Kasang n ra ai. Dai hpe bai gaw de ni kasha Abiram kaw na i, kasha Siku, kasha alat kaw na kasha hpungdim du hkra si na re, si na re. Shaning 500 ning na yang hte bai lu gaw de, i. Karai Kasang gaw de na dai hku, i, ra sharawng ai lam n nga ai, ngu na tsun da i, tsun da. Dai rai yang, anhte asak hkrung lam hta mung, ndai lam hpe jai lang na, dai ni Karai Kasang hpa baw tsun mayu ta, hpa baw tsun mayu ta. Hkye hkrang la ai, anhte, hkye hkrang la hkrum sai anhte hpunau ni a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang ngu gaw, Karai Kasang dagam kau sai hpe, anhte hpe, i, dai a matu, asak hkrung na matu, i, dai hpe myit manoi na asak hkrung na matu, Karai Kasang gaw n ra sharawng ai, i. Ndai Yerihko mare hpe hpya kau sai rai majaw, ndai Yerihko mare hpe bai de na matu n ra ai, i, zawn, i. Anhte hpe Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta si hkam nna, anhte hpe hkrang shaw la ai hkying ten hta, i, anhte a ndai hkum shan mahkra hpe mung, wudang ntsa hta Yesu hte rau noi jen kau sai. I, anhte a ndai hkum shan mung gaw Karai Kasang a ga n dang madat ai, i, n dang madat, galoi mung lawhpa ai, galoi mung ngang kayut ai, galoi mung manawn ai, galoi mung pawt ai, ni, dai rai majaw gaw, ndai hkum shan ngu gaw Karai Kasang a ga n dang madat lu rai majaw gaw, Karai Kasang gaw bai dagam kau sai, i, dagam kau sai, i. Adam hte Ewa gaw kaja de n kaja namsi hpe sha ai hkying ten hta, Karai Kasang gaw aga hpe mung dagam kau sai, i. Dai ni kaw na, nang, i, gat hkai ram n du u ga, i, i. Ga hpe dagam kau sai, ga hpe dagam kau sai. Ga dai gaw hpa baw ta, anhte a hkumhkrang, anhte a hkum shan ra marin ai myit rai nga. Anhte shinggyim masha hpe hpa baw de hpan da ta ngu, i, ndai aga de hpan dan da, i, aga. Tsun mayu gaw, nanhte gaw ndai hkum shan ra marin ai myit ngu, ndai gaw Satan a lusha re, Satan a lusha she. Satan hte she seng sai, nanhte n seng sai, ndai hkum shan ngu nga timung, nanhte n seng sai, nanhte hkan ai baw n rai sai. Kaja makam masham de yu ga ngu yang gaw, ndai hkum shan gaw wudang ntsa hta Yesu noi jen ai hkying ten arau noi jen ngut sai. Lam jaw, anhte ni Galati hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 24 hpe arau jawm hti yu ga. Galati hpung sha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, kaji 24 re. Hkristu Yesu hta, Hkristu Yesu de seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng wudang hta jen da manu ai. မြန်မာကျောင်းက ငါတို့ရဲ့ ဇာတိပကတိနဲ့ ဇာတိပကတိရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒအားလုံး လဝကတိုင်မှာ ရိုက်ပြီးပြီ nga i. Anhte hpa baw, ndai gaw grau hku tsun da ta? Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng wudang hta jen da manu ai. Anhte hkum shan a ra marin ai myit mahkra, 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 wudang ntsa hta noi jen kau sai, noi jen kau sai. Re, anhte hte n seng sai, dagam kau sai, dagam kau sai, jeyang kau sai, jeyang kau sai. Anhte hte n seng sai. Anhte gaw di a hpang hkan na lam n nga sai. Rai timung, anhte gaw gara hku naw shadu, naw seng taw ai, ngu shadu na i, naw hkan mayu ai. Dai majaw gaw, Roma laika, ndai chyum daw hpe jahkring tawn da na, Roma laika daw kaba 8 kaji 6 hpe hti na re. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 8 kaji 6 re, kaning nga ga ta ta. Hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Wenyi a myit chyawm gaw hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam rai nga ai. Ndai gaw tsun ai, hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, nang gade wa hkawhkam wa rai rai, nang gade ram wa byin ai, ningtawn ai hpungtang hpaji chye ai, hkawhkam, hkawseng, hkum san magam wa rai rai, hpyen jau bu wa rai, sarawn kaba wa rai rai, kadai wa mi, kadai wa mi rai rai, tinang a hkum shan kaw na pru wa ai myit hte asak hkrung na nga yang gaw, si nan si na, hkrat sum nan hkrat sum na, hkrat sum nan hkrat sum na. Dai majaw gaw, anhte gaw tinang hkum shan myit hte gara hku mung asak hkrung n mai ai. Dai majaw gaw, anhte hpa baw de hkrung ra na, Karai Kasang a mungga de hkrung ra ai, Karai Kasang a Wenyi a lam madun ai, Karai Kasang a mungga a lam madun ai hku na, Karai Kasang a Wenyi e lam madun ai hku na, anhte ni asak hkrung na hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai re, sharawng awng ai re. Dai ni tsun ai, hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Tinang a bawnu, tinang machye machyang, tinang n-gun atsam, tinang marai, ngai byin ai ram ai, tinang atsam marai hte asak hkrung ga ngu, kadai rai timung si na, hkrat sum na, jam jau na, dagam dala lu na re. Rai timung, rai timung, matut na gara hku tsun ai ta? Wenyi a myit chyawm gaw hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam rai nga ai. Rai timung, anhte hkum shan ra marin ai myit hte asak hkrung ai n rai sha, Wenyi a myit, Yesu Hkristu a myit rai nga ai, Karai Kasang a myit hte Wenyi a myit chyawm gaw hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam re. Yesu Hkristu a myit, Chyoi pra Wenyi a myit masin, Chyoi pra Wenyi a lam madun ai marang e anhte asak hkrung ga, nga yang gaw, hkrung ai lam hte myit sim myit sa lam lu na re. Rai yang, ya anhte hpa baw majaw myit sim myit sa lam n lu a ta ngu gaw, hpa baw majaw myit sim myit sa lam n nga a ta, anhte ya hkye hkrang la hkrum sai, nawku hpung hkan nang wa sai, nga chyum anhte hpa baw majaw myit sim myit sa lam n nga a ta? Hpa baw majaw myit sim myit sa lam n nga ai ten nga a ta ngu gaw, dai ten hta anhte gaw galaw ra ai ngu myit dai ten hta re. Ngai na lit re. Anhte a hkum shan ram, ndai hkum shan gaw hpa kam na lam langai ma n nga ai. Kam na lam langai ma n nga ai, awu asin hkrai hkrai, tut tut n shawp ai hkrai sha re. Rai timung, dai majaw gaw Karai Kasang a mungga hpe kam na matu, Yesu ngu hpe anhte hpe jaw ai rai nga. Dai majaw, tinang gaw kam n mai ai, tinang atsam n rawng ai ngu chye wa i magang, Yesu Hkristu hpe anhte gaw kamsham na matu mai magang rai nga ai, kamsham na matu. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hte ndai hku tsun na, tinang hkum tinang n kam mai ai ngu tsun na, chye na n mai ai. Anhte gaw hpa baw majaw ta? Gade tsun da chyum anhte gaw tinang hkum tinang kam ai gaw, n hkrum n hkra yang, n jam jau yang n mai ai. Dai majaw anhte hpe ru yak ai tsinyam, amyu myu yak hkak ai dut dang ai dinghku kata hta mung, amyu myu yak ai lam ni, kashu kasha hku na mung, ja gumhpraw hku na mung, mung masa hku na mung yak ai lam hpe, hpa baw majaw anhte hpe hkrum shangun na ta? anhte a hkum gaw kam na lam hpa n nga ai. Anhte maga de myit mada shara hpa n nga ai, anhte a tengman ai kamhpa shara, myit mada shara gaw mungga de she re. Mungga, wenyi maga lam hta sha re, ngu hpe tsun mayu re. Dai ni an, sara kaba Otso Pang galoi mung tsun ai. နင်တို့ ပျက်စီးချင်လားတဲ့။ ကိုယ့်ကိုယ် ယုံကြည်ပြီးတော့ အသက်ရှင်ပါတဲ့။ ကိုယ့်ဇာတိပကတိနဲ့ အသက်ရှင်ပါ။ ရနာဟုတ်စံ အေးအေးဆေးဆေး နေပါတဲ့။ ပျက်စီးချင်တယ်ဆိုရင် ဘာမှမလုပ်နဲ့၊ အေးအေးဆေးဆေး နေပါ။ Tinang a myit ra ai hku asak hkrung u da, nhten mayu chyum hten ai. Dai majaw anhte hpa baw di ra, hten bya ai de n hkrum mayu ai rai yang, n si mayu ai rai yang, anhte hpa baw ra, tinang hku tinang nyet na nyet ra. Rai nna, chyoi pra ai wenyi a lam madun ai de anhte asak hkrung. Dai majaw gaw, Roma laika daw ba 8 kaji 14 hta ning nga tsun ai. Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la ai hkrum ai, bai hti na, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Karai Kasang a Wenyi e lakawn la hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni re da. Rai gaw, Yesu lu la sai, Karai Kasang lu la sai nga timung, shi a asak hkrung hta, Wenyi a lakawn la lam, Wenyi lam madun a asak hkrung ai lam n nga ai, shi Karai Kasang kashu kasha rai kun, n rai kun ngu, jep yu ra i, jep yu ra. Kaja wa Karai Kasang kashu kasha rai nga, Wenyi lam madun ai lam nga, Karai Kasang a mungga lam madun ai nga nan nga ai re. Karai Kasang a mungga lam madun ai hku n re sha, tinang a myit hte asak hkrung ga, nga yang gaw, anhte gaw ndai hkum shan myit hte sha asak hkrung na hpang jahtum dagam dala lu na re. Hpang jahtum dagam dala lu. Hkye hkrang la hkrum sai, ngu timung i, ndai dinghta ga hta matut na naw nga ai hkying dan hta gaw, hkumhkrang naw nga ai hkying lam gaw i, anhte ni tinang myit re hku na, myit ra hku na asak hkrung ga, nga yang gaw, Karai Kasang a sharin shaga i, anhte ni amyu myu yak hkak ai lam anhte ni hkrum sha na re. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw mi atsawm sha tsun sai i, hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Dai majaw, n si mayu yang, anhte hpa baw di ra ai? Tinang hkum tinang nyet na, mungga a hpang hkan ra ai. Ya ngai dai ni ma mara galaw ai, hpawt ni ma galaw na, nsi dingsa galaw na rai timung, ngai mara lu ai ngu n tsun ai, n mai tsun ai. Hpa majaw, mungga ngu ai wenyi gaw ngai hpe san seng sai chyoi pra sai ngu tsun taw nga, tsun taw nga. Dai majaw, mungga ngu hpe hkap la na matu gaw, tinang hkum tinang nyet ra i, tinang hkum tinang n nyet yang, mungga ngu hpe n mai hkan ai i, n mai hkap la ai. Dai majaw, anhte hkye hkrang la hkrum sai nga timung, anhte matut na asak hkrung lam hta shaman chyeju ra mayu ai, nga yang gaw, anhte kaga n re. Tinang hkum tinang kaning re myit wa nga nga, lawhpa ai myit, ngang gyut ai myit, kaning san ai myit wa nga nga, dai myit ni mahkra hpe tawn da nna, tinang hkum tinang nyet kau nna, Karai Kasang a mungga hpang hkan nang mat ai. Dai ni gaw shaman chyeju lu ai. Akyang kaja n kaja de n seng ai, lawhpa n lawhpa ai, myit su ai myit n su ai, tsawm ai n tsawm ai hte n seng ai. Tinang hkum tinang nyet kau nna, gara hku myit wa nga nga, mungga na wa ahkying ten hta, mungga n na ai ten hta gaw kaning re myit wa nga, timung mungga na wa ahkying ten hta gaw, mungga a hpang hkan nang mat ai, dai gaw wenyi a lam madun ai hku na asak hkrung ai wa re. Dai ni a asak hkrung lam hta hpa baw lu na ta? Karai Kasang a shaman chyeju lu na re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw, Noa prat hta Karai Kasang gaw grai gaw de mayu gaw hpa baw ta? Noa sanghpaw re. Anhte ni tara agyi laika hti yu hkying ten hta, Samsun hpe mung grai n-gun jaw ai, Samsun hpe n-gun rawng ai masha n nga ai, nga tsun. Hpa majaw Samsun hpe n-gun jaw ta ngu, Samsun hpe jai lang nna, Hpilisti hpyen ni mahkra dang kau ai, makau grup yin ni mahkra hpe dang kau nna, nawku htingnu gaw kap mayu, Karai Kasang gaw. Nawku htingnu gaw kap nna, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe lam madun na Karai Kasang hpung shinggan hkrum mayu re. Rai timung, Samsun gaw dai n-gun ni mahkra hpe Karai Kasang a mungdan a matu jai lang ai n re, tinang hkum shan myit a matu dai jai lang ai i. Dai majaw Karai Kasang n ra ai. Rai timung, Dawi hkawhkam gaw chye ai. Ngai zawn san ai sagu rem wa hpe, hpa n hkaw n kyet ai hpe Karai Kasang ndai zawn hkawhkam tai shangun ai ngu gaw, Karai Kasang yaw shada lam nga ai. Ngai gaw arit hpun pyen nta gaw, hkawhkam hkaw seng gaw, wang gaw atsawm shachyaw na nga taw timung, Karai Kasang a nawku sum, Karai Kasang a sakse sumpu ngaw taw, matsan mayan rai na rai taw nga ai. Dai Karai Kasang myit hpe hkam sha na shi gaw nawku htingnu gaw gap mayu ai i. Karai Kasang grai ra sharawng ai i. N gap shi chyim Karai Kasang grai ra sharawng. Dai ten kaw na shi amyu ting hpe i, htani htana ga shaka jaw ai. Htani htana ga shaka jaw ai. Dai ni mung, Karai Kasang gaw kadai hpe gaw de mayu ta ngu, Yesu Hkristu re, Yesu Hkristu re. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe gaw de na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai majaw, dai ni mung anhte hkrung taw n re, kadai hkrung taw ta, Yesu she re. Dai majaw, matut na sak hkrung ai, sak hkrung lam mahkra, Karai Kasang anhte hpe yaw shada da ai, pandung mung, anhte hpe jai lang na, Karai Kasang hpe shadan jahkung mayu ai. Anhte hpe jai lang na, Karai Kasang hpung shingkang dan hkung mayu re. Dai majaw gaw, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 20 hpe hti mayu ai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 20. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Anhte galoi mung na ai mungga re. Ngai gaw wudang hta Yesu hte rau si hkam sai, rai timung naw hkrung ai, rai timung ya hkrung ai asak gaw, ngai hkrung ai asak n rai. Yesu Hkristu a marang e bai lu la asak she re. Yesu. Hpa baw majaw ta? Anhte hpe jai lang na Karai Kasang gaw Yesu hpe gaw de mayu majaw re. Anhte Yesu gaw, Karai Kasang gaw anhte hkum shan, anhte ra marin ai myit, anhte dingman ai lam, dai hpe gaw de mayu n re. Kadai hpe gaw de mayu? Yesu Hkristu hpe gaw de mayu, Yesu Hkristu hpe gaw de mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai na ndai mungga hte mung, anhte mung, Ahap hkawhkam gaw Karai Kasang hpe gaw de n re sha, Bala hkawhkam, Bala hpara hpe gaw de hkying dan na mahkra dagam dala hkrum ai. Dai majaw, sara kaba Osophat a sak hkrung lam mahkra hpe mung anhte ni yu na kasi la hkying dan na, sara kaba Osophat gaw mahkra, ya shaning kru shaning hpring sa na, English tara langai hpe sha, ndai Yesu hpe sha gaw de hkying dan na, Karai Kasang gaw sawt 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 ai matut na jai lang na shaman ai, shaman ai. Dai majaw, anhte gaw hpa galaw lam rai timung, myit ai, mang ai, lu ai, sha ai, galaw ai, hkawm ai, sa ai mahkra mung, Karai Kasang a mungdan gaw de na matu hpe she Karai Kasang ra sharawng ai re. De a matu re nga yang gaw, Karai Kasang gaw hkum dingdek shagu hta n-ga, dai hte seng ai gun kadum ta masha ni mahkra kaji kayang, kaba kaji mahkra hpe Karai Kasang matut na shaman na re. Dai majaw matut na anhte ya hkak ai lam ni law law nga timung, anhte gaw, Chyum laika hta Yesu Hkristu tsun ai hte maren, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam mu. Rai yang, nanhte ra mara mahkra kahtap jaw na re, nga tsun ai. Matut na Karai Kasang a mungdan hte Karai Kasang a dinghpring lam hpe shawng tam na, Karai Kasang hpe sha matut na, nambat langai gaw tawn na, Karai Kasang hpe sha nambat langai shara tawn ai matut na sak hkrung ga, Karai Kasang a ingwi tara matu sak hkrung ga, dai rai yang, Karai Kasang gaw Dawi hpe shaman ai zawn, sara kaba Osophat hpe shaman ai zawn, anhte sara kaba hpe shaman ai zawn, yawng hte hpe shaman ya na re, ngu na kam ai ngu. Rai gaw, dai na na mungga hpe ndai lam hte hpungdim mayu hku re. Kyu hpyi let hpungdim ga i. Hpung shingkang rawng sadang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da gaw, anhte hpe mu lu ai, anhte hpe hpan da gaw, anhte hpe hpan da na myi hte mu lu ai Karai Kasang gaw dan dawng mayu ai re. Dai majaw gaw, anhte hpe jai lang na Karai Kasang a mungdan grau na maten sum hka rawt jat wa na, Karai Kasang mungdan grau na rawt jat galu kaba wa na hta anhte hpe matut na jai lang ya rit, matsan dum la rit ga, matut na anhte hpe hkye hkrang la jaw da gaw, ndai hkum shan myit hte asak hkrung na matu n re. Ndai hkum shan myit hpe anhte gara hku n dang lu ai majaw, Karai Kasang gaw nawku hpung jaw ai, mungga jaw ai, Karai Kasang nchyam yam jaw ai, anhte hpe chyoi pra ai wenyi jaw na galoi mung, mungga hte lam madun let, anhte gaw ndai dinghta ga na masha n re ngu hpe galoi mung myit dum shangun ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ndai Jinghpaw lamang hpe mung Karai Kasang ndai zawn, matut manoi bai galaw lu na ahkaw ahkang ahkying ten jaw majaw chyeju dum ai. Ndai hta lam shagu hku na shang lawm ya ai, hpaji jaw ai, kyu hpyi ya ai, jak jum ya ai, yawng hte ntsa hta mung, madat hkam la ni mahkra ntsa hta mung, ya ndai hpe nbung ntsa hta bai mara ahkying hta bai madat hkam la ni mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang a myit hpe hkap la na, Karai Kasang a myit hpe myit hte asak hkrung ai ni, Yesu Hkristu hpe gaw de nna, Yesu Hkristu a marang e ngwipyaw hkam kaja shaman chyeju hpring tsup ai ni tai lu na ga. Dai na hkam la lu ai chyeju hte du na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang ta hta ap nawng let akyu ra hpyi chyeju shakawn ga yang, dai Nazaret wa Yesu Hkristu mying tsang e gang let akyu ra jawm hpyi ga, tsaw htum Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai.